Good morning, dear brothers and sisters. Please rise for the Novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities,
tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumokan sa mong mga pangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Di mi nasabotan as sinautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugari, sa peligron mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ngunyan Huwebes, sa ikadosing semana, sa ordinaryong panahon, ang mga intensyones ko sa tuyang Santa Misa, iyong mga minasunod. Thanksgiving offered by Julia Duran and John Ray Duran and family. Thanksgiving offered by Abion family. Thanksgiving offered by Joey and Arby.
Special intention for safe travel of RB and Company, offered by Joey and RB. Para sa kapahingaloan kang kalag ni Beda, dulot ni Noni Nacion and family, asin para sa kalag ni na Edgar, Juana and Gregorio, dulot kan Abion family. Isabay man po niya to ang mga minasunod na intensyones. Thanksgiving offered by John and Tiffany, Eliza Miguela, Marbella, for all the blessings received offered by Calios and Lovendino family, para sa kapahingaloan kang kalag ni Esther, Floro, Vicente, and Sonia, Emma and Randy, offered by Calios and Lovendino family. Special intention offered by Joshua Meliton. Banwaan ng Diyos, matinong na po ang gabos, asin awitan niya to an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong spirito, ultimong Huwebes kan bulan na Hunyo, tiripon kita sa pagtaong onra sa satuyang mahal na patron, San Judas Tadeo. Sa Ebanghelyo ngunyan, pinapagirumduman kita ni Jesus na ang nagdadangog kan tataramon, nagsasabuhay kaiyan. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan maherak ka. kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, pinahayag mo ang sa imong pagka-Diyos, sa paagi kan paghulit kan sa imong apostol, San Judas Tadeo. Itugot mo na ang sa iyang mga pamibi, danay na magpatalubo kan sa imong simbahan, asin dakul pa ang magtubod sa imo.
Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Ginuno sa libro ni Henesis. Si Abraham nagsabi kay Sara na sa iyang agom, an sa imong surugoon na si Agar, yaon sa imong kapangyarihan, gibuhas sa iya ang pagmarahayon mo. Dangan pinasakita ni Saray si Agar, sagkod na duminulag ini sa iyang atubang. Si Agar nasumpungan kang anghel nin kagurangnan sa kataid nin sarong burabod sa kadlagan. An bugabod na itoon sa dalan pasiring sa Shur. An anghel nagapot, Agar, surugoon ni Sara. Sa inka hali, asin sa inka maduman. Nagsimbag siya. Nagdudulag ako kay Saray na sa kong kagurangnan. Asin sinabihan siya kan an anghel ni kagurangnan. Magbalik ka sa imong kagurangnan. Sumuko ka sa iya. Nagsabi pa, papadakulon an sa imong kapag-arakian na dai mabibilang huli sa kadakulaan. Ngunyan bados ka asin maaki nin sarong aking lalaki, asin ngangaranan mo siyang Ismael. Huli ta dinangog din kagurangnan an sa imong pagtios. Siya magiging tawo mamangis. An sa iyang kamot tumang sa gabos, asin ang kamot ning gabos tumang sa iya. Mabubuhay siya sa atubang asin laban sa iyang katugangan. Asin nangaki si Agar kay Abram. Inapod ni Abram ang aki na namundag kay Agar sa iya, Ismael. Si Abram 80 may 6 na taon pagkagurang kan iaki ni Agar si Ismael. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. An sa iyang pagkaherak, magdadanay sagkod lamang. Si Isay ang makakapagsaysay kan mga ngangalasan nin kagurangnan. Si Isay ang magrurukyaw kan sa iyang kaumawan. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. Paladan ang naguutob kan sa iyang kabutan. Ginigibo ang matanos sa gabos na panahon. Girumduma kami kagurangnan, kung tinatabangan mo ang sa imong banwaan. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. Dalawa ako kan sa imong kaligtasan, nganing mahiling ko ang karahayan nin sa imong pinili, nganing maranga ako kan kaugmahan nin sa imong banwaan, asin magmuraway ako diyan sa imong pamana. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, bakong gabos na nagsasabing kagurangnan, kagurangnan, makakalaog sa kahadean nin Diyos. Kundi, kaipuhan, utubon ang kabutan nin sa kuyang Ama sa langit. Sa aldaw na iyan, dakul masabi sa ko, kagurangnan, kagurangnan, kami nagtukdo sa ngaran mo, kami nagpalayas kan mga demonyo sa ngaran mo.
Dangan sasabihon ko sa inda, dai ko kamo midbid, rumayo kamo sako, mga paragibo nin karatan. An naghihinanyog kaining sakuyang mga tataramon, asin nag-uutob kaiyan, makakabaing sa madunong na tawo na nagtugdok nin harong sa ibabaw nin gapo. Nag-uran, buminaha, kuminusog ang duros, hinampas ang harong. Alagad da inapukan, huli ta pinatindog sa gapo. Asinan naghihinanyog kaining sakuyang mga tataramon, alagad da inag-uutob kaiyan, kabaing sa tawong lulong na nagtugdok nin harong sa ibabaw nin baybay. Nag-uran, buminaha, kuminusog ang duros, hinampas ang harong, asin napukan. Napukan asin narunot. Pakatapos kaining paghulit ni Jesus, ang mga tao nagngalas sa iyang katukduan, hulitas siya nagtutukdo na may kapangyarihan, bakong arog kan sa indang mga eskriba. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ang buhay nin tao, garo sarong harong. We may liken the life of a person to a home, a house. Arual daw mong tinutugdok ang sa imong harong. Bakong sa paagi nin mga semento o kahoy, kundi sa paagi kan sa imong choices, priorities, beliefs. Halimbawa, ang lanob kan sa imong harong, iyo an sa imong values. Ang mga kwarto kan sa imong harong, iyo ang mga relasyon na sa imong pinapahalagahan. Ang mga laog kan kwartong iyan, iyo ang sa imong personal habits. Our lives are like homes. Alagad ang pinakamahalagang parte kan sa tuyang harong, iyo ang parte na daigayong nahihiling sa luwas, iyo ang parte na pinaka-irarom, ang pundasyon. What matters most in the building of our homes, our lives, are the foundation. Digdi po sa Ebanghelyo ngunya, nag-iistorya ang kagurangnan, manungod sa duwang tawo na nagtugdok nin sa diri nindang harong. One wise builder and the other builder foolish. Parehas ang itsura kan duwang harong na tinugdok, buot sabihon parehas sindang naghihinanyog kan katukduan ni Jesus, parehas na nagpakarhay kan pagpatugdok kan duwang harong. Alagad, uminabot ang makusog na oran, makusog na duros, hinampas ang duwang harong, alagad sarong harong sana ang nawalat, asin ang saro nagaba. Magayon ining parabola ni Jesus. Anong pinagkaiba kan duwang harong? Magkaiba daw ang lanob, magkaiba ang atop, maluya ang materyales kan saro. Ang sabi ni Jesus, ang pagkakaiba yaon sa pundasyon. Ang harong na nagaba, itinugdok sa baybay. It was built on sand. Alagad ang harong na nagdanay na nakatindog, nakapatugmad sa gapo. It was built on rock. The wise man builds on rock, the foolish man builds on sand. Sa paagi po kan imagery na ini, garo hinahapot kita kan kagurangnan, iniimbitaran na siya sa ato ng satuyang mga puso. Ano man nanggad, ang patugmadan kan sa tuyang buhay. What is the foundation of our lives? Para sa iba, ang buhay ninda nakapatugmad sa magayon na ngaran asin reputasyon.
An iba man, nakapatugmad an harong ninda sa kwarta, komportableng pamumuhay, achievements. Kung minsan, pwede nga ning gamiton taman ang relihiyon bilang pagpahiling na marhay kitang tawo. Alagad, da itaman tinutugutan ng mahal na Diyos na baguhon kita kaining practice of religion. Ang tunay na madunong na tawo, iyo ang tawo na da isa na nagdadangog kan sermon sa misa, da isa na nagnonobena ki St. Jude, kundi sinasabuhay ang katukduan kan Diyos. That's what makes us wise men and women. Iyo ini ang harong na nakapatugmad sa gapo. Iyo ini ang masarig na pundasyon to listen to God's Word and live God's Word. Da isa na natapos sa pagdangog, kundi sinasabuhay. Now, we're not saying na dain na kita dapat mapasala. This is not about perfection. Dahil pirmi kitang matitintaranin pagkakasala, pirmi kitang magkakaigwanin pagkukulang sa Diyos, sa kapwa, sa sadiri. Alagadan hinihinguwata, iyo na padiit-diit, nagsusunod kita kay Jesus. Tanganing, pag nag-abot ang makusog na oran, asin makusog na doros, day kita basta sana madaling ilayog, irumpag, kundi magdanay na masarig ang satuyang buhay. Hagadon tapos sa misang ini, natawan kita kan Diyos, kan grasya nin kadunungan, the grace of wisdom, na da isa na magdangog kan tataramon kan Diyos, kundi isabuhay ang tataramon. Dahil ang sarong marhay na harong, da isa na po nasusukol sa langkaw o sa gayon. Ang magayon na harong nasusukol sa kakusugan kan pundasyon. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Diyos amang makakamhan. Akoon malugot kan kaguranan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilaw niyang banal na simbahan. Kagurangnan, sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan kan sa imong apostol San Judas Tadeo, pakiakua ang samong dulot, asin darhon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Pastor na daing kasagkoran, daing mo binabayaan ang mga karnero mo,
At ngani, sa palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing maataman kan iyo man sa ng mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo, kan sa imong aki. Kaya kaiba kan Angeles sa Sin Santos, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kadakulaan. Banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos sin mga hukbo, ang langit at sindaga panukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan ang minarigi sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuas siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asing magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asing mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asing danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Leon, han sa mong Obispo si Joel, asin gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, ina nindanay na pagtabang. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo sa mong namumutan na patron, gabos na santos na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Naghihinanyog kay Kristo, pamibiuntaan sa iyang itinukdo. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siling sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itao mo sa moyang unyan, asin patawadan mo kami sa mong mga kasalan. Siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin na kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak,
Magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean na sinan kapangyarihan, siring man ang kabarawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaborunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong spiritu. magpatinaraohan kita nin katuninongan. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Asin pagkabuhayan kung sa imo kamurayan. Ikan tinapay ning buhay. Ang sakramento itinusay.
Prayer for the sick. Please kneel. Grant, Almighty and Eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. O Diyos, samuyang Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugod ining sakramento na samong inako ngunyan, darhon kami sa imong ierokan, kung sain ang sa imong apostol San Judas Tadeo, nagmumuraway, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ininyo sa pagmantener ng mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa ka nakaaging Webes, nagabot sa 19,771 pesos and 85 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras ng misa, nagabot man po sa 841 pesos and 80 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,599 pesos and 20 centavos. Salamat po sa nagpapadagos nindong suporta para sa Satuyang Tada program. Ang nakolekta niya to kan bulan na Hunyo, hali sa tada canisters, igawang total na 41,315 pesos. Sa mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po kuwaon sa opisina o sa mga tawo sa likod, tanganing magpuuna naman maghulog sa mga ini para sa bulan nin Hulyo. Salamat sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Sarong devotee, 1,000 pesos. Anonymous donors, 250 pesos, asin 100 pesos. Diyos mabalos po. Salamat man po sa Indogabos sa danay na suporta sa parokya. Salamat sa mga naglingkod sa misang ini, pati sa Satuyang online community. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spirito. bendisyonan kamo kan mamumoto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.